Buri izooba banaaba ki ogwo omutima gwaguma niguntera Ogu shi kandi yaaba ki? Yaagwa aha shi? Kaafiire kare shi? Mazima ogwo omukazi oku hoona shi naateera enduuru abantu ka nibaza kwija. Aa ogwo omukazi oku ntwire nimwenda mazima yaagwa. Nteekwa kubanza naamwihaho eyangye. Ninteekwa kubanza naamwihaho eyangye. Naateerera abantu, naateera enduuru abantu nibaija. Kandi twamuziika obwe nimba ntarimubona. Ayayayaya. Twine nayebuzabuza natuura oku nimushaba nayanga muhereza emitwaro etaano ayanga. Hati namubona takiine n'okunshashuza. Tihariho by'okushashura. Ndeebe. Ha! N'okurya obwezire. Amasha ga Ruhanga aga. Yesu taata obushoboorozi omunyambabazi nakweta nakweshengyereza ai Yesu taata rukira mukwase mukama Yesu shumurura amaani taata shumurura amaani mukama taata obushoboorozi reba ninkukwasa taata ow'ekitiinisa ai mukama taata Yesu Yesu kigambo kya Daudi mutambira kire mutambira kire ai mukama reba ensi yoona taata nekureeba reba ensi taata yoona nekureeba ai mukama mukama taata obushoboorozi ninkweta ninkweshengyereza ai mukama ai taata ow'ekitiinisa Masweko. Mukama taata obushoboorozi kwasa tushabe kwasa tushabe kwasa tushabe omuntu yaafa kare Omuntu ku yaafa kare ogwo. Omuntu yaafa kare tingumanya eki turakora omuntu yaafa kare Waanokora ki? Omuntu yaafa kare. Kaafiire aha waanokora ki? Karinde woomura omutungamiire omuntu kaafiire. Oh. Omuntu kaafiire ko womutungamiire. Oho omutungamiire. Ati nyowe masweko nangwa eby'okukaanabirwa naanyima hati orimu noosaba. Bwekire naanyima aho noosaba omwoyo ona ebi n'ebiki ebi? Byosha. Ogu karinde gutuumire gwemereire. Nooba maswe niiwe waamuziha akafa? Nyowe. Masweko nkakugamba okugira amaani maingi noomanya amaani agu oine nigo oita ogu omukazi? Reka nyeteerere abantu enduuru bakwate. Omuntu yaafa omuntu yaafa. Niiwe niiwe kwonka kwonka iwe Oguma ori aha bintu by'omwoyo. Nyowe Oguma ori aha bintu by'omwoyo. Nyowe kamukwate Oguma ori aha bintu by'omwoyo.